Mamstyle. Hey ma copine vadinao kodiagna zavambegna fampirafesan koa ena escort tsy mitraitre fa sambina voa viavy tsy mety mampirafy zegny kabaron'olo taloha aza miditra minjagny ma chérie fa koa fa voamba mavoa tsisy patati patata ko mivoaky izy anao mba magnara izy tia baligny anao mizagala fampizaha dosage ny jamala misy raha o matonga izy mamara samy mpianatra magnano devoira aza mitomagny fa mamalia ko faravagna debara fa score tsy maintsy oza ko fa vodia mandia ampirafesa amina fa score tsy maintsy oza ko fa vodia mandia tsy keny madame penalty. Hoanigny tsy amiagn'olo aza atao karaha vanginy marary mampalahelo anakay tsy voakarakara anao hitako mijaly anao bomba anao tsara anao joli aza mitady lavitry falo ampianarako anao mampirafy tsisy patati patata ko mivoaky izy anao mba magnara izy tia baligny anao mizagala fampizaha dosage ny jamala misy raha o matonga izy mamara samy mpianatra magnano devoira aza mitomagny fa mamalia ko faravagna debara fa score tsy maintsy oza ko fa vodia mandia ampirafesa amina fa score tsy maintsy oza ko fa vodia mandia tsy keny madame penalty. Patata ko mivoaky izy anao mba magnara izy tia baligny anao mizagala fampizaha dosage ny jamala misy raha o matonga izy mamara samy mpianatra magnano devoira aza mitomagny fa mamalia. Uza ko fa vodia mandia ampirafesa amina fa score tsy maintsy uza ko fa vodia